bonjour, chers amis de la presse, et aussi tou bann dimoun ki pe get nou lor internet. Le but de sa conférence de presse la aujourd'hui, se ki nou ena cinq nouveaux adhérents pou prezant zot ki'nn join Reform Party. Nou ena enn long lalis dimoun ki pe demann pou join Reform Party. E azordi, nou pou prezant cinq parmi zot, e dan bann lezot konferans de pres ki nou pou fer apre, nou pou prezant bann lezot nouvo manm ki pe join in e ki pou travay dan bann sirkonskripsion pou les prochaines élections générales. Alor, avan de kontinie, mo pou pas zot Géraldine, ki pou introdwir sakenn de nou bann nouvo aderan ki prezan azordi. E apre la konferans de pres, zot pou ena lokazion, les membres de la presse, les journalistes, pou interviewe, poz kestion tou nou bann nouvo aderan ki la azordi. E apre la prezantasion, pou ena bann nouvo reform ki mo pou anonse. Ena mo'nn deza dir, me odela de 80 reform ki nou'nn fini propoze, nou'nn dir pou ena ankor 20 reform extreman inportan pou lepei, ki Reform Party pou prezante au fur et à mesure ki lakanpagn avanse. E ena sertenn soz ki nou pou prezante apre la dissolution du Parlement, parski nou pa anvi ki bann lezot vini kopie tou nou bann lide. Me la, azordi, mo pou prezant zot cinq reform an plis de 80, setadir 80 plis 5. Me avan tou, mo pas zot Géraldine, ki pou introdwir bann nouvo ki'nn join Reform Party. Mersi Roger. Bonjour tou bann kamarad lapres, me bonjour tou bann dimoun ki pe swiv nou, donk, sur les réseaux. Alor, nou ena le plezir, donk, zordi, prezant zot cinq nouveaux adhérents au Reform Party. Ena bann dimoun la, donk, autour de la table, ki sirman zot pou rekonet, ki zot kone, dot ki sont moins connus, me se tou bann dimoun ki determine, ki ena enn konviksion e ki anvi zisteman rezwenn nou lekip pou al fer sa 80 reform la, plis les 20 autres qui vont venir, ek osi pou al kree sa nouvo Moris la. Alors, on va commencer par les dames d'abord, dans le groupe de cinq ki nou prezant zot zordi, nou ena enn madam, et pas des moindres, c'est Cheryl Rayapen, enn zanfan de la circonscription numéro 19. Alors, Cheryl, li enn profesionel dans le secteur financier, me se kanmem enn vie routier. Souvan nou servi sa lexpresion la an politik pou la gent masculine, si nou kapav dir. Me ena osi bann madam, ena osi bann fam morisienn ki angaze aktivman dan la politik, me ki souvan zot res dan lonb. Cheryl, donk, li finn pratik la politik aktiv, li finn aktiv, donk, an politik depi 1997, setadir plis ki 30 an, li finn travay dan lezekip du MMM. Donk, li finn membre de plusieurs instances du MMM et qu'au bout de 30 ans, finalement, il y a 2, 3 ans maintenant ki li finn pran so distans, li finn pran un peu de recul de la politique active e zordi, avec l'échéance des élections, bien évidemment, kan li get otour de li, ki pe pase, ki pa pe pase, li finn swazir pou rezwenn lekip du Reform Party pou vinn donn enn koudme pou al kree sa Lil Moris ki nou pa pe ase dir zot, ki nou pa pe aret dir zot, sa nouvo sistem la pou met enn lord dan dezord. E Cheryl Rayapen, ki est là, donk, li pou travay sur le terrain dans la circonscription numéro 19, bien évidemment, Stanley Rose-Hill. E kouma Roshi finn dir o depar, zot pou gagn lokazion, apre la conférence de presse, si zot anvi interviewe sa bann dimoun la, pou bann la kapav partaz enn tipe plis zot konviksion e kifer zot la zordi. Apre, akote de Cheryl, nou ena Rajiv Lalsa. C'est un habitant du Sud, se enn dimoun ki finn koumans apartir de nanye, ki finn konn lamizer, ki vinn d'enn fami tre modest, e dès son plus jeune âge, li finn met dan so, li ti kapav mal fini, kouma boukou, kouma nou kone, bann dimoun ki pena toutes les opportunités qu'il faut, ki pa gagn tou sans ki bizin dan lavi, me selman li, depi tre boner, li finn dir, be, li bizin reisi, e apre, li pou ed bann lezot konsitwayin osi pou reisi. zot lavi. Donk, il y a plus de 15 ans de cela, Rajiv a deside pou pran so valiz ek so madam, ek so bann zanfan, li al etabli Ozetazini, kot li finn mont so prop lantrepriz de pies de rechange pou vwatir. E la, au bout de 15 ans, li desid pou, li finn resi achieve seki li ti anvi dan so lavi, e la, li finn retourn o pei, zisteman, pou vinn lager, pou vinn travay pou plis de zistis sosial e de meritokrasi, pou ki sak dimoun gagn seki li merite lor sa later mama Moris la. Rajiv Lalsa, donk, ki pe travay lor terin dan la sirkonskripsion nimero 11, Rose Belle, Vieux Grand Port. Alor, nou sanz de kote. Isi, nou ena Koshik Siberon, se li osi enn sef dantrepriz, enn zenn ki ti ena boukou lanbision, li finn ena enn long karyer, enn long period li finn pase dan le sirkwi otelie, ek apre li finn lans so prop lantrepriz. Donk, li angaze dan tou seki konsern le zardinaz, le peizazis, et cetera. Donk, li pran bann proze la de le depar ziska lafin pou anbeli enn tipe, donk, le kotidien de bann sitwayin ki fer apel a so bann servis. E la, li finn rezwenn nou lekip zisteman pou amenn sa mision la lor enn lesel pli ot, nasional, si nou kapav dir. Donk, li la pou anbelir zisteman so pei e kot tou Morisien santi ki i fer bon viv dan so pei. Donk, Koshik Siberon, li pe travay e li pe donn enn koudme nou bann lezot potential candidate dan la sirkonskripsion nimero 6, Grand Baie, Poudre d'Or. Alor, apre Koshik, nou ena, donk, a lextrem gos, enn dimoun ki ena kanmem enn gran lexperyans politik, sert pa dan Moris, me li finn brig le sifraz, li ti kandida pou le departmantal a l'île de la Réunion en 2015. Alor, li, se enn exper dan le sekter marin e industriel, e apar sa, li fer boukou de travay sosial dan larezion kot li reste, larezion de Sainte-Croix, Roche Bois, et cetera. E li, se Steve Israël Bégué, Steve Bégué, donk, ki pou lor terin, pou travay pou Reform Party dan la sirkonskripsion nimero 4, Port-Louis Nord, Montagne Longue. E la cinquième personne ki mo prezant zot, last but not least, dayer, se enn dimoun ki mo pa tro krwar nou bizin prezante, se enn figir tre koni sur le plan national, nou finn tann li souvan, me seki nou bizin retenir de sa dimoun la, se ki se enn dimoun ki ena bann konviksion, se enn dimoun ki ena a ker le bien-être de so bann konsitwayin. Nou pou kone ki nou finn, bann premie fwa ki nou finn tann koz, donk, de Dominique Sidial, boukou konn li antan ke Darren laktivis, parski vreman, se ti enn aktivis, se ti enn travayer sosial, sirtou pandan lepok de la Covid-19, kot li finn ed boukou dimoun, li finn, donk, reponn a bann bezwin de bann dimoun ki ti an difikilte a sa lepok la, e depi li finn fer so ti bonom de semin, e Dominique Sidial finn desid pou rezwenn nou lekip, lekip du Reform Party, ki li dir reponn a so bann aspirasion, li retrouv li inpe dan sa program ki nou pe anvi amene pou enn nouvo Lil Moris la, e nou konn li osi antan ke zeran de animater, donk, de la platform Radio Mopep, e donk se enn gran plezir akeyir Dominique Sidial, Darren, pou kouma nou konn li le plis. Donk, e li, bien evidaman, li pou travay dan la sirkonskripsion nimero 3, Port-Louis Maritime, Port-Louis Est. Alor, li bon ki nou presize ki tou sa bann nouvo manm ki nou pe prezant zot, e mem tou lekip ki deryer nou bann potential candidate, nou presiz sa, parski anfet, enn dimoun, li kandida ofisielman pou de zeleksion, se le jour du Nomination Day, kan fini al met, anrezistre so nom opre de la komision elektoral. E kouma zot pou trouve, tou sa lekip la, se pa bann dimoun siper koni an politik, se pa bann dimoun ki ena bann bel, bel lexperyans, donk, politik, me se bann dimoun ki krwar dan sa ideolozi, ki krwar dan lavizion ki Reform Party ena pou le pei. E nou pe zisteman ofer a bann Morisien, donk, bann dimoun ki pe travay lor terin dan zot sirkonskripsion, e ce sera, kouma nou abitie dir a tou bann Morisien, se ou lavi, ou destin, ou swa. Donk, nou desizion final pou, donk, konfirm bann kandida ki azordi se bann kandida potansiel, li pou depann osi lor bann abitan, lor bann sitwayin de sak sirkonskripsion. Si zot trouve ki vremem sa dimoun la, li pou kapav, li reponn a seki zot pe bizin, sa dimoun la, li kapav vremem zot lavwa dan parlman, sa dimoun la vremem li reprezant seki zot ete dan zot kotidien, la kot zot pe viv dan kat kwin pei, be, lerla nou pou konfirm. Donk nou, o nivo de la direksion, donk, du Reform Party, nou pou a lekout du pep e se a partir de se moman ke, biensir, nou pou donn zot kandida ki zot swete e ankor enn fwa, lerla, li pou zot destin, se zot lavi, zot destin, zot swa. Vwala, donk, tou sa pou dir ke le Reform Party, nou ena enn plan tre kler pou le pei, nou ena nou 80 reform ki depi plis ki enn an, aster la, nou pa pe aret koz la, nou pe kominike otour de sa. Mo panse mintnan, ena enn gro parti de la popilasion ki kone ki nou ena sa 80 reform la e ki ena ladan, ki nou vizion, ki nou pe anvi al fer e sirtou, nou pe anvi, kan ou get le profil de nou bann kandida, bann profesionel ki la, ki anvi travay pou zot pei, se sirtou nou bi, se liber sa pep la de grif de sa bann ansien politisien, de kat fami ki finn touzour fer seki zot anvi ek sa pep la, ke se swa le Jugnauth, le Ramgoolam, le Bérenger, le Duval. Donk, nou bi, se zisteman tir lepep de sa lanpriz la, parski mo bizin dir ki sa kat fami la, nou ena linpresion ki depi 50 bann ane, zot pe aranze ant zot mem, zot pe moulougande pou ki zot mem o pouvwar, zot mem dan gouvernman, zot mem dan lopozision, e tou vir ki tourn, tourn ki vir, ce sont les mêmes têtes que nous voyons au Parlement. Donk, mo rapel zot ki apre la konferans de pres, zot pou kapav koz avek les nouveaux adhérents au parti, si zot swete. Et là, tout de suite, je repasse la parole au leader. Mersi. Mersi, Géraldine. E mo pou repran kelke mo sur seki Géraldine inn dir. Apre, mo vinn lor sa sink nouvo reform ki nou pou prezante azordi la. Me avan tou, les mo demann, ankor enn fwa, mo demann tou dimoun welcome Cheryl, Rajiv, Darren, Steve e Koshik. Nou tap enn gran lame pou zot avan. Parski ou le ou pa le, ou bizin ena kouraz pou ki ou vinn delavan, pou vinn lager pou enn sanzman dan ou pei, enn vre sanzman ki pou ale pou vinn amenn enn nouvo Lil Moris. Se pa enn zafer ki enn dimoun fer, kouma dir, san kouraz, san vizion, san lenerzi, san donn so letan. Se lamour pou so pei ki fer li fer li. At least, kouma nou dir, dan Reform Party, li koumsa. Lezot plas, nou pa kone. Me pou repran seki Géraldine inn dir, kelke mo, les mo dir zot enn zafer. Ou kone, Reform Party, pou nou, se enn model pou sanz enn sistem. Kan nou pe dir sanz enn sistem, se ki vremem aster la, met enn nouvo Lil Moris pou ki nou kapav fer fas 5, 10, 15, 20, 25 prosenn zane. E pou sela, neseserman, kot nou arive, nou bizin enn sanzman fondamantal. Sa 80 reform ki nou prezante, parski nou le sel parti politik ki vinn devan lapopilasion pou dir lapopilasion ki nou pou al fer pou ou, sa 80 reform la. Depi enn an, tou dimoun dan Moris inn gagn lokazion sey konpran ki ete sa 80 reform la. Kan nou pe dir nou pe al met enn lord dan dezord la, kan nou pe dir aret fer domine ar lepep, la nou trouve resaman bann evennman ankor pe fer domine ar dimoun. Nou'nn dir donn sakenn so sans. Nou'nn dir ki nou pou amenn enn nouvo sistem pou lavenir zenes e osi reamenn prosperite pou lapopilasion morisienn, amenn enn zwa de viv e reamenn nou bann valer, nou bann prinsip ki toulezour pe diminie dan sa pei la avek sa bann dirizan ki nou ena ou ki nou finn ena la. Alor, sa sink zafer la, pou nou, ena 80 reform ki explik sa, e li dan sa bouklet la. Nou'nn partaz li par WhatsApp, nou'nn partaz li lor Facebook, nou'nn partaz li par email, nou'nn partaz li fizikman par tap laport dimoun al done. Ena dimoun nou pa'nn resi zwenn, nou'nn met dan bwat olet. Me nou pou kontigne fer li, nou ena enn version inpe pli piti ki pli fasil pou ki, kouma dir, dimoun manie. Avek nou ena version ki inpe pli gran la, me nou pou kontigne fer dimoun kone ki ete sa 80 reform la, parski pou nou, se sa ki tir lafime dan lizie dimoun. Se pa bann skandal oubien kisannla pe fer kiksoz de mal, se sirtou an term kot nou pei bizin ete. E sa, kan dimoun konpran li, tou lizie dimoun pou ouver e nou panse dimoun la pou pran bon desizion, pou vot Reform Party so bann kandida dan le 20 sirkonskripsion, pou nou kapav amenn sa nouvo Lil Moris la. Géraldine inn dir ou enn zafer, li dir ou kouma bizin fini ek enn sistem Ramgoolam, Jugnauth, Jugnauth, Ramgoolam. Nou ti dir sa eswi-glas la, ou rapel? Enn loto inn anpann, selman so eswi-glas ankor pe bate, gos, drwat, Jugnauth, Ramgoolam, Ramgoolam, Jugnauth. Aster maye ar sa de la, gagn Bérenger ek Duval, sakenn enn kote. Koumsa inn deroule pandan 50 an. Me kan ou dir sanze, sanze ve dir sa bann la bizin ale. Sanze ve dir seki ou'nn trouve lor nou batiman, bizin met tou deor. Bizin met tou deor. Lerla gagn sanzman. Kan gagn sanzman, pou gagn progre. San sanzman, napena progre. Ena statu quo, res parey. Enn dimoun ki mo'nn zwenn dan port-a-port kan nou pe marse, li'nn dir mwa enn zafer ki mo'nn anvi partaz avek lapopilasion morisienn atraver zot. Li dir mwa, ou kone, Jugnauth, Ramgoolam, Bérenger, Duval, zot inn fer de sort ki toultan zot mem gouvernman, zot mem lopozision. Tann sa koze la bien la. Jugnauth, Ramgoolam, Bérenger, Duval inn fer de sort ki, depi lindepandans ziska zordi, zot mem gouvernman, zot mem lopozision. Zot fer tou kalite lalians ant zot. Sennla la pou marye ar lot la la, lot kou lot la la pou marye ar sennla la, sakenn pou marye ek so kamarad. Me selman a kat, zot pou fer de sort ki nou dan pli gran diktatir ki existe, parski zot mem gouvernman, zot mem lopozision. Zordi Reform Party, se laliberasion. Zordi Reform Party, se kas sa bann lasenn ki inn atase avek sa kat fami la, ki zot mem gouvernman, zot mem lopozision depi 55 an, 56 an. Zordi, sel alternatif a sa sistem la, se Reform Party ek tou sa bann dimoun ki pe asiz la la. Sel alternatif. Pena lot. Pou la sinp e bonn rezon ki nou, nou pre. Nou pre pou nou fer sa 80 reform la, e nou pe fer li an form al pret serman devan Lakour Siprem, enn afidavit, ki tou dimoun isi pe pran responsabilite kolektif, ki nou pe fer sa program manifest la vinn enn dokiman ki nou pe al pret serman lor la. Aster, kan ou pou get seki nou pou al propoze devan, ou pou konpran kouma nou travay. Kan nou fini prezant sa 80 reform la, nou zwenn bann dimoun, kan nou pe marse port-a-port, tap laport dimoun, koz ar dimoun, konpran problem dimoun, la nou pe trouv bann zafer ki vremem popilasion pe dir bizin fer, ki pa ti dan nou 80 reform. Me nou pa rizid, nou pa dir parski nou fer 80 reform, nou aret la mem. Nou dir pou ena ankor 20, 80 plis 20. E sa 20 ki pou ena la, se bann zafer ki nou pe konstate sur le terrain, en parlant aux gens, konpran zot problem, konpran zot soufrans, konpran kifer bizin amenn sa sanzman la. Me li pa aret la. Ena dimoun kapav vini, vinn dir ou, ou kone, be ou bizin donn mwa later, ou bizin donn mwa lesiel, ou bizin donn mwa lalinn, ou bizin donn mwa zetwal, ou bizin donn mwa liniver net. Me pa kapav. Sa zis Jugnauth ki kapav nek pran kas lepep, zete koumsa, koumadir pran rezerv pei, nek zete koumsa, apre lerla kre linflasion, tou pri monte, apre ariv seki ariv, kraz partou. Sa zis li ki kapav fer sa. Nou, nou pa fer sa, nou. Sa zis Ramgoolam ki kapav dir ou, mo kapav pran tou vie dimoun, met dan avion, avoy La Réunion. Nou, nou pa travay koumsa, nou. Nou, nou bizin al travay le kote finansie d'enn mezir, d'enn reform. Nou bizin kalkile eski li fezab. Nou bizin kalkile avek tou le profesionalism voulu, eski an term de fonksionnman de lasosiete morisienn, sa lavantaz ki nou pe amene kan nou pe ekout doleans dimoun la, eski so kou li pe kapav match benefit ki li pou amene dan lasosiete? E lerla nou formil li dan enn reform ki nou amenn devan lapopilasion pou nou dir, ala nou pe al fer sa, kouma nou pe fer sa, dan ki manier nou pe fer li, e nou prepare pou dispute, pou challenge, pou koz ar ninport kisannla lor nou mezir, lor nou reform, parski nou konfian lor nou abilite, e nou pou al pret serman tou lor la. Alor, les mo dir zot sa sink nouvo zafer ki nou pe al fer la. Premie zafer, mo'nn dir li, mo pe redir li, boukou kamarad isi inn gagn lokazion dir li lor radio, dan bann TikTok, tousa, nou pe bes TVA par 3%. Nou pe bes TVA de 15% a 12%. Kifer nou pe fer sa? Nou 80 plis 1 reform. Kifer nou pe fer sa? Premierman, pou stimil lekonomi, fer lekonomi mars pli bien. Kan ou bes TVA, aktivite ekonomik dan pei pou ogmante, biznes kapav travay pli bien. E plis lor la, zot pou anplway pli boukou dimoun ek nou pou kapav fer lekonomi la relanse. Sa nimero 1. Nimero 2, se ki kan ou bes TVA, normalman, pri bizin bese, parski TVA inn bese par 3%. Me selman, ena bann dimoun ki kan zot pe vande, ou pou trouve zot pa pou rod bes 3% la, konsomater la pa pou benefisie, ki zot pou fer, zot pou rod fer profi 3% anplis. Me nou pou met enn lalwa ki pou akonpagn sa mezir la, ki sa 3% la pou oblize pas sa konsomater la, kan TVA la pe, nou pou konn formil li pou nou fer li dan sa manier la, avek, biensir, tou bann dimoun ki pou travay dan State Law Office, ki advise gouvernman kan drafte lalwa. Me nou pou met enn lalwa pou ki sa 3% la, li benefisie bann konsomater e tou bann komersan pou bizin bese par 3% kan gouvernman pe bes TVA par 3%. Sa se enn premie mezir, anplis de 80 reform. Deziem, se enn zafer ki nou trouve kan nou marse lor semin. Mwa, personelman, mo'nn zwenn enn madam dan Mont Rose, mo'nn explik li, ki'nn dir mwa koumsa, "Ou kone, mo pa pe kapav koz ar ou la, mo pena letan, parski mo pe bizin al get mo mama ki alite, mo bizin al get li, kan mo fini, lakaz par deryer, ena mo misie, mo bann zanfan, mo bizin al kwi manze, mo bizin al tousala, mo pena letan, mo fek sort travay." Lerla, kan li pe ale, li vire, li get mwa, li dir mwa, "Ou kone, ou trouv sa carer's allowance la sifizan, 3500 roupi, ou, pou get enn dimoun alite dan sa problem ki ete la?" Lerla mo dir li, "Be, explik mwa bien." Kan li pe explik mwa, li dir mwa li gagn 3500 roupi, carer's allowance, li pe explik mwa konbien li pe bizin peye pou kous, konbien li pe bizin peye pou medsinn, konbien li pe bizin peye pou met dan taxi, amenn dimoun la lopital pou al fer so bann tretman, et cetera. Li dir mwa li pa sifi ditou. E lerla, seki nou, nou'nn al fer, nou'nn al fer enn computation pou gete konbien enn trantenn de milie de personn ki elizib a sa bann allowance la, e nou'nn al gete kouma nou kapav fer, kot kas kapav sorti, pou nou kapav double carer's allowance. E nou trouve li fezab finansierman. Alor, nou deziem reform, odela de 80 reform, 80 plis 2, se nou pou double carer's allowance pou fer li vinn 7000 roupi, de 3500, li pou vinn 7000 roupi pou sak dimoun ki benefisie de sa. Deziem. Trwaziem, enn inzistis extraordiner ki nou'nn trouve. La, lot zour, nou'nn mars dan Mare Gravier. Enn madam dir mwa, "Si ou kapav rant dan lakaz andan, vinn get mo misie, li konn ou, li abitie get ou video, tousa, bien kontan gete." Parski ena diferan degre d'invalidite, konbien dimoun pe gagn konbien allowance, e konbien li fer an total. E apre, nou'nn gete si pa li fezab pou kontigne mintenir lapansion d'invalidite, mem si enn dimoun inn entitled pou li gagn pansion vieyes. Savedir li gagn lede. Li gagn pansion invalid parski li enn invalid, e apre li gagn pansion vieyes parski li enn vie dimoun. Be vwala, sa se nou trwaziem reform, odela de 80 reform. Le Reform Party, nou pe dir ki nou pou met sa trwaziem reform la, kot pansion invalidite pou mintenir, mem kan enn dimoun entitled pansion vieyes, li pou gagn lede. Parski li invalid e li vie. Katriemman, enn lot inzistis ki nou'nn trouve, ena bann misie nou'nn zwenn ki explik nou ki kantite mizer zot pe pase apre ki zot madam inn desede. Me nou pa konpran kifer dan Lil Moris modern dozordwi, an 2024, kan enn misie mor, mo fer tou zafer, plis lor la mo bizin al travay, plis lor la mo bizin get zanfan. E misie la, avan, li pa ti pe fer sa, li pa ti pe sa kantite involve ladan, al fer tou bann aktivite ki ena dan so lakaz, anmemtan so travay, anmemtan get zanfan, grandi zanfan, madam la inn desede, malerezman. Me katriem reform, 80 plis 4, se ki nou pe met enn lalwa, enn reform, ki pou donn tou misie kot zot madam inn desede, enn alokasion pansion kouma enn vef, parey kouma enn madam gagn pansion vev. Sa se kat. Zot inn koup mo pansion. Parski mo ti laba 3 mwa, mo ti laba 4 mwa, mo ti laba 5 mwa, 6 mwa, zot inn koup mo pansion. Me mo trouv sa, nou tou nou'nn diskite isi, nou trouv sa enn inzistis extraordiner. Koman se fait-il ki enn dimoun ki'nn kontribie, inn travay dan Moris pandan tou long so lavi, li'nn pey tax dan Moris pandan tou long so lavi, so working life, kouma nou dir, Me kan li'nn ariv enn laz kot zordi li vinn enn pansione, li al vizit so fami alexteryer, li al vizit so fami, so zanfan aletranze, kan li retourne, zot koup so pansion. Me mo pa panse mem li legal sa, seki zot pe fer la, pou dir fransman. Mo panse si enn dimoun ti al lakour, ti pran sa kouma enn pwin de drwa fondamantal pou al lager devan enn kour de zistis, be mwa, kouma avoka, mo panse dimoun la ti bizin gagne. Parski pa gagn drwa fer sa. Li'nn kontribie, li'nn pey tax, li'nn travay toutlong so lavi, akoz li'nn al an vakans, li retourne, ou koup so pansion. Be 80 plis 5, sinkiem reform odela de 80 reform, seki Reform Party pe amenn enn reform kot tou pansione ki'nn vwayaze, kot zot pansion inn koupe, nou pe retablir li e zot pou gagn zot pansion parey kouma tou dimoun ki viv dan Moris. Sa, e li al dan sa lozik de sa sink tem prinsipal ki nou'nn explike, ki bizin met enn lord dan dezord la, parski ena dezord, bizin met lord. La, mo trouv lot zour, Navin Ramgoolam pe kopie, pe dir bizin met lord dan dezord. Nou ki'nn dir sa, pa kopie nou dialog. Hein? Apre enn lot zafer, boug ki'nn fer dezord la, li mem pou met lord ladan aster. Inpe difisil pou krwar, hein. Bizin aret domine ar lepep. Nou pe trouve ki enn sistem domine, lor koup pansion, lor tou seki nou, me osi, pa bliye ki dan sa bann 80 reform la, nou'nn koz abolision de bann sarz provizwar e tou sa sistem inzis la. Seki nou'nn trouve lot zour dan sa bann video ki'nn sirkile, Côte d'Or, kot inn pran dimoun, pe pran dimoun, kouma dir, enn gro ziromon pe zet dan vann lapolis, ou'nn gete? Me mazinn ou, tou dimoun pe get sa video la, ou panse zot pou al vot sa gouvernman la? Non. Ou panse, mo pa pe dir ki Saint Lanto an rezon, mwa, hein. Mo pe koz dominer dan manier ki lev sa bann dimoun la e manier ki ou pe, get sa, Rajen Narsinghen, enn avoka, an pei dimoun, li inakseptab enn zafer koumsa. Pa kapav fer sa. Me sa manier ki zot pe fer la, kapav zot pe donn terin, lot pe tap lame andan, sepa ki zistwar, me sa seki inn arive, manier ki'nn fer deor la, pou fer de sort ki zot perdi sa eleksion la. Parski dimoun pa kontan dominer. Reform Party inn dir ou bizin aret fer dominer ar lepep. Me nou, nou pe tret problem la alasours. Sa seki ou pe trouve la, seki, kouma dir, kan, kouma dir, ou kone lapo la enn maladi, ou pe trouv maladi lor lapo la. Nou, nou pe tret problem la alinteryer. Nou'nn fini fer so diagnostik, nou'nn fini fer tou, nou trouv problem la. Problem la, aret sa sistem sarz provizwar. Si pena sistem sarz provizwar, ou pa pou kapav fer sa kalite dominer la. Alor, sa se enn de bann reform fondamantal, parski lerla, tou bann form dabi pou arete, ou pou bizin toultan kapav zistifie e met enn kes toutswit, enn main charge, kont enn dimoun konserne. Si ou pa pe kapav fer li, ou gagn drwa bring the person in for questioning, kouma fer an Angleter, e lerla ou bizin release without charge. Until and unless ou ena sifizaman devidans, de prev e enn ofans inn komet e ou pou loz enn kes lakour. Lerla ki ou gagn drwa amenn sa dimoun la sou seki nou apel judicial control. Finn ena enn abi extraordiner dan enn sistem. Pou aret bann opozan politik, aret bann dimoun ki pe fer protestasion. Get sa, sou nou konstitision, enn dimoun gagn drwa proteste. Enn dimoun gagn drwa dir li pa dakor. Enn dimoun ena laliberte dexpresion. Aster, si sa dimoun la pe fer enn abi de sa, ena bann lalwa ki kapav permet ou pou al gagn seki nou apel redres, pou gagn remedi. Dan nou lalwa, dan nou sistem, dan tou sistem sivilize, ena sa. Lalwa permet ki dimoun gagn remedi kan enn dimoun kree enn sitiasion kot li koz ou enn prezidis, kot li koz enn antors a lalwa. Me de lot kote, pou lev dimoun brit koumsa, ou pran, ou zet dan sa, ou pe trenn dimoun la, ou pe pran li, li pe dir ou li pe gagn dimal, li pe gagn tou, ou pe pran li, ou pe ale kouma. Me sa, se zis dan bann pei barbar ki fer sa. Sou Reform Party, tousala napa pou ena. Akoz samem mo pe dir ou, sel alternatif, se Reform Party, parski inn ler pou Jugnauth, Ramgoolam, Duval, Bérenger ale e les nou pei respire. Vwala, sete sa pou le sink mezir ki, sink reform odela de 80, 80 plis 5. E anmemtan, nou prezant zot nou sink nouvo aderan zordi. Si zot ena ninport ki kestion a se stad, nou pou pran zot kestion, zot kapav adres zot kestion a ninport kisannla ki la devan ou, ouswa ki deryer mwa isi, si zot oule. Kat kestion? Wi. Mo pou dir ou fransman, ena enn parmi bann dimoun ki konserne laba, ki'nn retenir mo servis kom avoka. E de ce fait, mo ena sertenn rezerv ki mo pa pou kapav vinn koz lor, kouma dir, legalman, lor tou bann detay ki'nn arive dan Côte d'Or, kisannla, mo pa anvi al dan sa direksion la, parski mo bizin reprezant enn ladan legalman ki'nn retenir mo servis kom avoka. Me ceci dit, antan ke Reform Party, nou tou isi pe dir ou ki nou pa dakor ditou ar dominer, nou pa dakor ditou ar fason ki'nn fer pou lev dimoun, met dan vann koumsa. Ou kone, ou nek ena pou gete ki dan bann lezot pei, kouma sa pase. Get dan Langleter, get dan Lafrans, get dan bann lezot pei, ou trouv bann polisie la pou ale pou koz ar dimoun la dan enn fason kot li pou dir li, get sa, ou pe komet enn ofans, li pou explik li lalwa ki dir, li pou explik li ki so drwa, li pou explik li ki seki li pe fer kiksoz de mal ki fer li repreansib, e finalman, li pou dir dimoun la koumsa, ou pran ou responsabilite pou seki ou pe fer. Li kapav aret dimoun la toutswit, li kapav pa aret dimoun la osi toutswit, li kapav konvok li a enn stasion lapolis pli tar, li kapav dir dimoun la, pran ou om de lwa, ou vini e ou reponn a enn sarz, ou pa bizin lev dimoun kouma zirobon zet dan vann. Pa bizin fer sa. Ben vwala, se sa lapozision di Reform Party. Dot kestion? Non, sur les réformes, rien du tout. Zot inn bien konpran tou le sink reform. Mo ti pou demann zot rann mwa enn servis. Kone, Reform Party, nou pa gagn lokazion vinn lor bann plato radio, parey kouma tou bann lezot parti, zot ete invite, zot bann dimoun ete invite. Nou pe lans enn lapel pou bann platform, sirtou Top FM, Radio Plus, Radio One, e mem bann lezot, la mo trouv People Press devan mwa, ena M News, ena boukou dot. Invit nou bann dimoun, parski nou osi, nou anvi demontre nou lekip so lafors pou nou al lager enn eleksion zeneral. Boukou dimoun dir mwa kouma nou tann Roshi Bhadain, nou pa tann lekip la. Me lekip la, la, bann radio bizin invit zot, fer zot vini, pou ki zot kapav partisipe. Ena Darren osi ki ena Radio Mopep, mo pe dir li, rann enn servis, ed nou bann kamarad, ed nou bann dimoun. Wi, wi, kouma fini, lerla bann zournalis. Kan lakonferans de pres termine, zot pou gagn lokazion an aparte koz ar sakenn dan bann nouvo aderan, pou ki zot kapav reponn zot bann kestion ou dir seki zot ena pou zot dir an term ki fer zot pe join Reform Party. Dakor? Dot kestion? Non, souvan, bann ekonomis, bann obzervater la, dan kanpagn, zot dir bann parti politik, zot fer, dan gouvernman fer labous dou, zot apel bann propozision pou double bann letan, pou dir ki ena alawans pou nou, bann lezot zafer ki pou monte, lezot parti, zot, kouma dir, kontrkare sa bann propozision bann sef de gouvernman la. Ou pe dir ki ou, zot reflesi lor sa, pou ki zot kapav apre, zot dir ki ena alawans de 5000 roupi. Absoliman. Petet elabore enn tipe sur sa, parski nou kone la, lekonomi kouma ete, inflasion, kouma zot, zot pou amenn sa bann propozision la, nou koz plis la, kouma zot pou bizin envesti plis de larzan, kouma zot, zot pou amenn sa? Absoliman. Ou bizin get de, mo redir seki ou dir, parski bann internot pa pou tann nou, pa pou tann nou kestion. Seki ou pe dir, se kouma Reform Party pou al fer seki nou dir nou pou fer, parski kan gouvernman vini, vinn dir li pou al fer bann zafer, dimoun dir li pe fer labous dou. E nou, nou pe dir ki nou pou double carer's allowance, e ou pe demann mwa, kouma nou pou fer pou double carer's allowance? Mo dir ou diferans ki ena ant nou ek bann la. Se diferans ki ena ant nou ek bann la, se ki nou, nou serye dan fason ki avan nou anons enn mezir, mo'nn fek dir li taler la, nou ale nou fer tou so travay finansie. Alor, nou'nn trouve ki ena apepre 35 000 dimoun, 35, 36 000 dimoun ki benefisier de sa allowance la. E si ou ogmant li, double li, parey kouma mo'nn dir ou, nou pe fer li de 3500 a 7000, ou pou bizin trouv 3500 roupi anplis par dimoun, savedir 36 000 par 3000. Le gran maximum, hein, le gran maximum, se 36 000 par 3500 par mwa, miltipliye par le nomb de mwa ki ena dan enn lane. Alor, finalman, lasom ki li pe fer, pou nou, li pa enn som enorm. dan bidze, kan ou pe gete, li pa enn som enorm, se kiksoz de fezab, se kiksoz, taler la, mo'nn dir ou, nou pran le kou, lasom total, e nou pran benefis ki li pe donn sa bann dimoun la ek mizer ki zot pe pase, nou balans li. Kan nou balans li, nou trouve eski li vo lapenn ki pran sa kantite larzan kontribiab la pou amenn sa benefis la a sa kantite dimoun la dan Moris ki pe pas sa kalite mizer la. E larepons, kan nou fini fer sa lexersis la, nou trouve ke wi, li posib fer sa. Mintnan, la deziem parti de ou kestion, kot kas la sorti? Be mo kapav montre ou mil plas an term bann abi, bann gaspiyaz, bann... Pou koumanse, nou dir ou nou pe bes lapey minis, depite, bann la pou fer sa zot. Nou pa vinn kas dan lakes. Nou dir ou nou pe al diminie pansion avi de tou bann depite, de tou bann dimoun ki, par exanp, la nou get leka de Adrien Duval. Dimoun inn koz ki pou gagn pansion tou long so lavi. Be enn zenes sa. Be kifer lepep bizin pey li ziska li pou viv? Ena ankor boukou koumsa. Be tou sa bann gabzi, anomali, inzistis, gaspiyaz ek bann depans initil, be nou pe arete. Nou dir ou sa pos vis-prezidan de la Repiblik la, be kifer ou pe peye sa? Vaz a fler. Kas la kot pou reste? Donn sa, sa carer's allowance la. Kan nou azout li laba, nou trouve kot nou pou tir kas la pou nou amene pou nou fer sa nou. Ki bann la pa pou fer. Sa, ladiferans ant Reform Party e leres. E sa, larezon ki fer bizin met trwa lakrwa kot sa trwa lion la dan le 20 sirkonskripsion. Mersi.